Хуыцауы лӕвӕрд ӕрдзон курдиатӕй хайджын чи фӕци, йӕ рӕсугъд хъӕлӕс зӕрдӕмӕ арф кӕмӕн хъары, ирон театры сценӕйыл Баллаты Валодяйы чи раивта ӕмӕ ныр театрдзаутӕ ирон булӕмӕргъ кӕй хонынц, уый у Суанты Семены фырт Хъазыбег. Фӕндзай азӕй фылдӕр кусы Хъазыбег ирон театры, сценӕйыл цы сурӕттӕ сарӕзта, уыдоны нымӕц та у сӕдӕйы бӕрц. Мӕ зӕрдӕ дын тӕбӕгъыл ӕрбахастон, Мӕхицӕй ӕнӕ хӕдзар куы сарӕзтон. Сабый бонӕй ӕз дӕ уындмӕ фӕбӕллын, Дӕ уарзтӕй тӕригъӕддагӕй куы мӕлын. Суанты бинонтӕ Мамысонӕй Тлийы хъӕуӕй раджы ралыгъдысты быдырмӕ, Кировы хъӕумӕ. Хӕсты фӕстӕ Семен куыста партийы райкомы секретарӕй ӕмӕ куысты фӕдыл бинонтӕ сӕ цӕрӕнбынат раивтой Назранмӕ. Хъазыбег райгуырди ӕмӕ хъомыл кодта уым фӕндзӕм къласы онг. 1957 азы Семены сӕвӕрдтой Алагиры зонындзинӕдты ӕхсӕнады сӕргълӕууӕгӕй ӕмӕ та бинонтӕ сӕ цӕрӕнбынат раивтой Алагирмӕ. Суанты Семен ӕмӕ Катеринӕйӕн сӕ хӕдзары хъомыл кодтой ӕртӕ лӕппуйы Феликс, Ким ӕмӕ Хъазыбег. Ӕртӕйӕн дӕр уыдис диссаджы аив хъӕлӕстӕ. Мад ӕмӕ фыд сӕхӕдӕг дӕр музыкӕ бирӕ уарзтой ӕмӕ йӕ сывӕллӕттӕн дӕр уарзын кодтой. Хъазыбег хорз хъуыды кӕны, уазджытӕ-иу хӕдзары куы уыд, уӕд-иу сын куыд ӕхсызгонӕй акодтой ирон зарджытӕ. Уӕлдай курдиатджын уыд хистӕр лӕппу Феликс. Кимӕй арӕх фехъусӕн уыд ахӕм ныхас: Махӕн, зӕгъы Хъазыбегимӕ, нӕ дыууӕйы хъӕлӕстӕ иумӕ райс, Феликсы хъӕлӕс та хибарӕй. Ӕмӕ, зӕгъы, уый хъӕлӕс бирӕ тыхджындӕр ӕмӕ зӕллангдӕр уыд. Феликсы курдиатӕн ӕвдисӕн уыдысты Алагиры цӕрджытӕ. Уый-иу сын арӕх сарӕзта концерттӕ. Тынг дӕсны цагъта гитарӕйӕ ӕмӕ-иу зарӕг зарӕджы фӕдыл Высоцкийы хуызӕн йӕ зарджытӕм-иу ӕрхъусын кодта бирӕты. Хъыгагӕн, ӕрыгонӕй йыл адзал фӕуӕлахиз, рӕуджыты низӕй амард. Иу хатт Алагиры дыккӕгӕм скъолайы уыд цавӕрдӕр ӕркаст ӕмӕ Суанты кӕстӕр лӕппу Хъазыбег уым акодта болгайраг партизанты зарӕг. Уыцы рӕстӕг та нӕ республикӕйы тынг активонӕй куыста проект Курдиатджын сывӕллӕтты къамис. Уыдон зылдысты Цӕгат Ирыстоны хъӕутыл ӕмӕ горӕттыл ӕмӕ Хъазыбеджы зӕлланг хъӕлӕс куы фехъуыстой, уӕд ӕй уыцы проектмӕ бахастой. Ӕмӕ 1958 азӕй фӕстӕмӕ Хъазыбег ахуыр кодта Орджоникидзейы курдиатджын сывӕллӕтты интернаты. Йемӕ ма ахуыр кодтой Кокайты Таймураз, Гаситы Зауыр, Барахъты Юрий, Карсанаты Тамара, Хъесаты Фиала ӕмӕ ма бирӕтӕ. Уыдон кӕд се ппӕт аивады фӕндагыл нӕ ацыдысты, уӕддӕр уыдысты тынг курдиатджын. Курдиатджын лӕппуйӕн йӕ зӕрдӕ сценӕмӕ ӕхсайдта ӕмӕ 1965 азы бацыд Мӕскуыйы ГИТИС-ы ирон театралон студимӕ. Уыцы аз уырдӕм стыр конкурс уыд, иу бынатмӕ уыд 34 адӕймаджы, фӕлӕ Хъазыбег фӕлварӕнтӕ ӕнцонӕй радта ӕмӕ сси хъуыстгонд театралон институты студент. Йемӕ ахуыр кодтой Гӕлӕуты Анатолий, Медойты Светланӕ, Хъантемыраты Терезӕ, Бекмӕрзты Ӕхсар, Дзиуаты Анатолий ӕмӕ ма бирӕ курдиатджын ирон чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ. Фыццаг курсӕй фӕстӕмӕ Хъазыбег нымад уыд студийы хуыздӕр студенттӕй иуыл. Цагъта цалдӕр музыкалон инструментыл, ноджы ма рӕсугъд хъӕлӕсы хицау. Йӕ ахуыргӕнджытӕ уыдысты Мӕскуыйы театры куырыхон дӕснытӕ, дунейы бирӕ бӕстӕтыл зындгонд режиссертӕ ӕмӕ актертӕ Раевский, Свердлин, Попов ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Сӕ зонындзинӕдтӕ уыдонӕн тынг фӕахъаз сты нӕ фӕсивӕдӕн аивад ӕмбарынӕн ӕмӕ йын хи нывондӕн ӕрхӕссынӕн. Ахуыры азтӕ ГИТИС-ы кӕронмӕ хӕццӕ кодтой 1969 азы нӕ фӕсивӕд сластой Ирыстонмӕ дипломон спектакль польшӕйаг драматург Фредрейы музыкалон комеди «Водевиль» ӕхсинтӕ ӕмӕ гусартӕ. Уый уыд сӕ фыццаг ӕмӕ ахсджиаг фӕлварӕн ӕгас Иры дзыллӕйы раз. Театрдзаутӕ стыр аргъ скодтой ӕрыгон артисттӕн. Хъазыбег хъазыдис уыцы спектаклы Эдмунды ролы. Йӕ зарджытӕй тынг сфидыдта спектакль. Дипломон спектакльтӕй ма архайдта Максим Горькийы драмӕ «Мещанты», Лопе де Вегайы комеди «Кӕфтыты ахуыргӕнӕджы» ӕмӕ Туаты Давиды аргъауы. Уый фӕстӕ ма бирӕ спектакльты ахъаздзысты Суанты Хъазыбег ӕмӕ йе мбӕлттӕ. Ирыстоны хъӕутӕ ӕмӕ горӕттӕй кӕм нӕ уыдысты, ахӕм, ӕвӕццӕгӕн, иу дӕр нал баззад. Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист, зындгонд актер Гуджсаты Исахъӕн бирӕ бантыст драматургийы. 1970 дыккӕгӕм азы йӕ пьесӕмӕ гӕсгӕ режиссер Цихиты Майырбег сӕвӕрдта музыкалон комеди «Ӕз ус нӕ курын». Спектакль рауад тынг цардбӕллон ӕмӕ хъӕлдзӕг. Уӕлдай ӕхсызгонӕй премьерӕйы изӕр байхъуыстой театрдзаутӕ рӕсугъд зарджытӕм. Хъазыбег дзы хъазыд бароны ролы. Хъуыды кӕнут, Серенадӕ, мӕ зӕрдӕ дын тӕбӕгъыл куы рбахастон, зӕгъгӕ, уыцы зарӕг дӕр уыд спектаклӕй. Хъазыбег Мӕскуыйы куы ахуыр кодта, уӕд ацы мелоди арӕх цагътой Дзиуаты Толикимӕ. Гӕлӕуты Толик та сын спектакльмӕ ныффыста зарӕгӕн ныхӕстӕ ӕмӕ 1977 азы киноныв «Семейная драма» экрантӕм куы рацыд, уӕд уым дӕр айзӕлыд ирон серенадӕ. Бацӕуыны та зӕввахс дӕ балконмӕ, Мӕ зӕрдӕ куы нал фӕкӕсы мӕ коммӕ. Фенын дзы дӕ мады бирӕгъ цӕстынгас. Бацӕуы мӕ зӕрдӕйы ӕвирхъау тас. О, чызгай, мауал мӕ хъаз. Баззайын ӕмбисӕхсӕн бӕсты уынджы. О, Хуыцауы кӕм ис амонды мӕгуыр лӕджы. Театры премьерӕ ӕз ус нӕ курынӕн куы аивгъуыдта, уӕд адӕм билеттӕ ӕлхӕныныл фесты. Фӕлӕ премьерӕйы фӕстӕ дыккаг бон Хъазыбеджы акодтой ӕфсадмӕ. Балӕууын ӕй кодтой Грознайы. Спектаклы Хъазыбегӕн дублер нӕ уыд ӕмӕ театры разамынд нӕ республикӕйы хицауадӕн бамбарын кодтой, билеттӕ цалдӕр спектакльмӕ уӕйгонд кӕй сты ӕмӕ ӕнӕсуаны фыртӕй кӕй нӕу ахъазын сӕ бон, уый. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Хъӕбӕлоты Билар уый куы базыдта, уӕд дыккаг бон Хъазыбеджы раивын кодта Дзӕуджыхъӕумӕ. Дзӕуджыхъӕуы службӕ кӕнгӕйӕ та Хъазыбег алы ӕхсӕв дӕр архайдта ирон театры спектакльты. Иу хатт та Ирыстоны телестуди Дзӕуджыхъӕуы парчы истой телевизион киноныв «Фӕндыр». Режиссертӕ ӕфсады разамындмӕ бадзырдтой, цӕмӕй Суаны-фырты съемкӕтӕм рауадзой. Хъазыбег ӕфсӕддон дарӕсы рбацыд. Режиссертӕ загътой, ӕндӕр хӕдоны ссарын хъӕуы, зӕгъгӕ. Уалынмӕ кӕсынц ӕмӕ зонгӕ лӕппутӕ ӕрцӕйцӕуынц сӕ рӕзты. Уыдонӕй иу уыд Кокайты Таймураз. Хъазыбегӕн ӕнӕныхасӕй йӕ хӕдон радта ӕмӕ зарӕг фыст ӕрцыд пленкӕмӕ. Ма мыл фӕхудут, хорз адӕм, ма мыл скӕнут зарджытӕ. Зӕгъут-ма уыцы райӕн, ӕрбарвитӕд фидауджытӕ. Цӕгатаг рӕбын уазал у, ӕппынӕдзух цы салд вӕййы. Суанты Хъазыбег ахъазыд цалдӕр кинонывы дӕр, зӕгъӕм, «Курьер на Восток», «Семейная драма» ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Цалдӕр хатты та афтӕ дӕр рауад ӕмӕ музыкалон театры дӕр азарыд. Иу хатт театры Сӕхи цӕттӕ кодтой Плиты Христофоры опереттӕ «Терек поет-ы» премьерӕмӕ, фӕлӕ солист Дзгойты Эдуард фӕрынчын ӕмӕ диссаг. Хъазыбег сахуыр кодта солисты партитӕ цалдӕр бонмӕ ӕмӕ музыкалон театры премьерӕ тынг хорз ацыдис. Ацы аз Хъазыбегӕн у юбилеон. Мах ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм нӕ юбилярмӕ нӕ студийы равдыстыты. Ныр та уал ын уӕ размӕ хӕссӕм нӕ аивады ӕвӕрӕнтӕй рӕсугъд зарӕг. Зарынц Суанты Хъазыбег ӕмӕ Ким. Иу бакастӕй дӕр циндзинад исын, ӕрфӕнды мӕ зарын. Цы бон дӕ нӕ фенын, зӕрдӕйы рисын, ӕрмӕст уӕд нкъарын. Дӕу кӕй уарзын, уый дын куыд зӕгъон, куы йӕ ӕмбарын. Дӕ мидбылты худтыл худгӕ зӕрдӕйӕ ӕдзухдӕр ӕмбӕлин. Нӕ рӕсугъд дунейы демӕ цӕугӕйӕ ӕнусмӕ фӕцӕрин. Уӕд цы кӕнон, ныр дын куыд зӕгъон, ма бауарзын дӕр. Ма мын бауадз тызмӕг сагъӕстӕн мӕ зӕрдӕ ӕфхӕрын. Мӕ фӕстаг фембӕлдты дӕхи куыд дардтай, ӕз уымӕй ӕмбӕрстон. Дӕ цинтӕ, дӕ амонд ды кӕй ссардтай, кӕмӕн дӕр мӕ бӕсты. Ох, цы кӕнон, куыд ма цӕрдзынӕн, зӕрдӕрысты фӕстӕ. Уыдысты мӕйрухс изӕртӕ, сӕ зарджытӕ хӕхтӕн. Махӕй кӕд нӕ фӕлӕ, уӕддӕр ма зӕрдӕ дӕу мысгӕйӕ цӕрдзӕн. Диссаг, диссаг, ӕхсидгӕ уарзтӕн рохгӕнӕн куыд нӕй. Диссаг, диссаг, ӕхсидгӕ уарзтӕн рохгӕнӕн куыд нӕй. Йӕ хорзӕх кӕй фӕци. Эх, ӕвӕдза, ӕхсидгӕ уарзтӕн рохгӕнӕн куыннӕ и.